Nossa, Так, он ішке 80. Сырп шығайық. Қора салым жадыр. Он ішке 80. Ені 13, ұзындығы 80. Так, буровой турбалар там стелинген на турбалар. Турбалар, буровой турбалар там стелинген. Сваркілем стелинген бәрі. Турбалар мұнда тұр. Турбаның ұзындығы 10 метр. Так, не құйылады. Астына стяжка и жаңағы аттағыр салынады. Цементпен құйылып шығады. Так, ана. Қораның жалғасын түсіріп шығайын. 13-ке 80 қора, міне төбесі жабылып бітті. Түсіріп шығайын. Так, ана. Төбесі жабылып бітті. Енді стяжкілер құйылып жатыр. Так, шағалдары. Астыңғы стяжкілер құйылайын жатыр міне. Сен сады ме айтқан? Так, тексте отыр.
Так, сементі құйылып жатыр. Текстеліп жатыр қаз. Осыдан кейін сементі құйылады. Так, мына стойкалар қойылады жа, аттар бөлінеді. Араларына турбалар қойып, аттар бөлек-бөлек болады, соны қазып қойған. Ары қарай тағы құйылады. Мына сементтер құйылып жатыр. Мынау бері қарап тұрады. Мына жерде так ақыр болады. Бөлініп атына турбалар мен бір-бір аттан тұрады. Жылғы бағылады бұл жерлерге. Мына осы екеуінің арасында бір жылқы тұрады. Мына аралар бөлінеді. Мына жерде так ақыр тұрады. Ақыр болады мына жерде. Мына жерде ортасы жүретін болады. Мына бетке шөп салғанға ортадан жүреді ұзына бойы. Осы екі шетінде мал тұрады. Мына шетінде байлаулы тұрады, мына шетінде қоршаулы тұрады. Тағы түсіреміз, әлі көрсетеміз. Так, мына. Бер жақ қарай сай, сондықтан тепшек сияқты бөлініп отыр ғой. Мына беттен кішігірім трактор жүретін болады, мини трактор. Боқталдылағанға, басқағанға. Thank you.
Ал мінекей қорғамыз пәшті бітіп қалды. Түсіріп шығайын бір көрсетіп. Так, міне. Мына жағы өткенде айтқандай, так, трактор жүретін жолы. Мини погрузчик тракторлар, мини тракторлар жүреді. Так, мына жерге мал байланады. Асты жағы осы бет қарамал байланады. Так, міне, осы пәскі бетіне қарамал байланады екен. Так, міне, мұна жетке қамалады, жылқы қамалып бағылады. Так, міне, ақырлары, міне. Так, мына бір, екінші, так, үшінші қора қамалатын, төрті, бесі, алды, жеті, сегіз, он ба, сонда екен. Он шақты бар екен қамалатын. Так, мына бір өнің өзіне бір, алтау жеті бағы болады екен. Алтау жетіден қамасы болады екен. Так, мына бет ақыр. Так, осы қора бітіп қалды пәшті. Сложно. Вот, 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 вот,